Secondo classificato Caruso Stefano con un punteggio di 152,07. Non c'è Stefano. Dai, Franco. Primo classificato Giorlando Nicolino con 151,05.